Un futuro duradero pa Boneiru. Ora ku nos imaginá futuro, hopi bia nos ta yuda krea esaki. Web, den koperashon estrecho ku Contour Global, ta monitoriá konstantemente teknologianan nobo i renobabel i ekspandé aktivamente nos infrastruktura pa akomodá e teknologianan ku mashinnan moderno i kombustibel múltiple i teknologia di kombustibel mas limpi pa un futuro duradero pa Boneiru. Den e próksimo dékada, nos ophetivo ta pa suministrá tur hende na Boneiru te ku 70% di energia for di rekursonan renobabel. SCADA ta e kurason di nos organisashon. E sistema sofistiká di software i hardware ta permití web pa monitoriá, rekompilá i prosesá datonan den tempu real i efisiente for di vários lokalidat na Boneiru. Hasiendo uso di e datonan aki, e sistema ta kontrolá e proseso di produkshon pa e ta mas efisiente posibel. Web, huntu ku Contour Global, por stabilisá i optimalisá kosto di produkshon di energia i yuda Boneiru pa ta outosufisiente riba tereno di produkshon di energia i no dependé di importashon di petroli òf fluktuashon di preis riba merkado petrolero. E proyekto piloto aki ta situá na nos lokalidat na Barcadera i lo inkluí un laboratorio i un baki pafó pa hasi investigashonnan nesesario. Pa e motibu aki, e ekspanshon di nos planta di produkshon di awa na Hato ta importante. Web lo sigui ku produkshon di awa di bebe di kalidat haltu usando e teknologia di reverse osmosis i na mes momento protehá nos refnan di koral. Nos awa di kranchi ta di kalidat haltu i safe pa bebe. I nos ke stimulá abitantenan di Boneiru i bishitantenan pa purba un di e mihó awanan di kranchi ku mihó sabor na mundu. Pa redusí e impakto riba medio ambiente i nos ekosistema, web ta apliká un programa di prosesamentu sostenibel di awa di kloaka i distribushon di awa di irigashon. Na momento di usa e awa di irigashon, No solamente esaki ta kontribuí na sostenibilidat, sino tambe ta prevení ku e awa di kloaka ta bai laman ku lo mata e refnan di koral. E ekologia frágil di e refnan di koral ta hopi sensibel na un kambio mínimo den e kalidat di awa di laman. Nos komunidat den su totalidat ta benefisiá di inbershonnan den energia renobabel i avansenan teknológiko den e área di produkshon i maneho di energia. Energia renobabel ta proporshoná energia konfiabel i diversifikashon di kombustibel, lokual ta mehorá e seguridat di energia pa e isla di Boneiru i ta redusí e nesesidat di importá petroli. Huntu, nos ta yuda protehá e rekursonan natural di Boneiru pa awor i pa futuro generashonnan. Aki, na nos dushi destinashon blou.